Skang thele Kchusoyang Isor no aini khaphang khakchangmo yaphai ou, tma mi sing khe bo sung bai jora kaham Kchusoyang Isor chung no mthe ri mi, are mi Kchusoyang Isor mmung se chung bai brom maiphlai tong thou. Tini bo khe Isor ni kautma sal khna le ma ri khaphang uaingsouhmo le, rapture ni kautma se. Bo rapture ba ongphuh ong nai. Bo tribulation period tong kosla, abo ni slái skang wo de ong nai, na le kchar wo de ong nai, na le abo pai ye de ong nai. Bo bini kautma se. Christian khathoinai rao bsing yo gbangma denomination tong ou, bo rapture no tui ye bodei khe daltham khe khathoimo ma tong ou. Ada khe khathoi ou bo pre-tribulation rapture. Mane abo tong kosla bosi snima, Antichrist ha tuimo bosi snima, abo tong kosla slái skang se rapture ong nai hing khathoi ou. Ada khathoi phi ou, abo ni kchar wo se, chama ja wo se, abo bosi snima, Antichrist ha tuimo ni bosi snima, mid-tribulation rapture. Kchar wo se rapture ong nai khathoinai tong ou. Ada khe bo abo khathoinai rao pho abo tong kekto ongmo, tong kosla ongmo, mai yag sing pai pore se rapture ong nai ye khathoinai pho no tong ou. Ani buktui le gboiphi chung tini yo Bible deing yo nailma chung khe na. Ami nang no ang kaba ou yaphang chiyom chudo thor ye phola ni khunju bai, akhe bkha ni doka phiao ye khnanai panda wo Jisu Khristo ni mmung bai khe nang no ang kaba ou. Nai di, bo ni kautma no tui ye ang le buktui no khathoi hing se khe pre-tribulation rapture no sa le khathoi ou. Abo bosi snima Antichrist ha tuimo purthimbi yo waiha pho tong kekto ong ya khoma. Abo dei khe ma tong kekto ong nai se abo bosi snima bsing yo le. Abo slái skang se rapture khe tinang nai hing ye ang le, aini personal ang le abo no se ang le khathoi ou. Abo no aini khathoimo ni bthaima pho no chung yag chung sa ma chung khe na. Bo se ro chung keha sema, gbangma denomination rao pho khathoimo bo ahamo ma tong ou. Abo le tma hing sing khe, joto Christian rao se, joto denomination juda juda ong ye tongnai rao se rapture le ong nai hing ye khathoi phrung ou. Waiha ni somoi le muphri ksom bai khe khathoinai rao no ksuhsa tinang nai hing ye, joto bo ala khe Christian denomination bsing yo khathoinaima tong ou. Khe tre keha bahalangmo khebu, abo Great Tribulation period. Purthimbi yo waiha phung ya khoma tong kekto bosi snima. Antichrist ha tuimo bosi snima souhphainai rao purthimbi yo are hing ye, joto Christian denomination juda juda rao pho no khathoi ou. Tre keha khathoimo khebu, abo Soitan ha tuipaimo bosi snima pai khe, abo tribulation period pai khe, Jisu Khristo ro purthimbi yo bosi saisa ha tuinai, bini ha tuimo jora souhphainai, bini kingdom abo jora souhphainai hing ye, Christian rao bsing yo bo mungtham no tui le joto bahala khe no khathoi ou. Bo se juda ongma khe taoh samo bo rapture no tui ye se. Ada khebu pre-tribulation rapture no khathoinai tong ou, ada khebu mid-tribulation rapture no khathoinai tong ou, ada khebu post-tribulation rapture no khathoinai tong ou. Khe ang khathoimo le pre-tribulation rapture no se. Abo ang khathoimo ni bthai pho no salai na. Bo se skang thai le chung salaigra na, bo mid-tribulation rapture no khathoinai rao le kma no nai hing ye brao khathoi ya sing khe, brao khathoimo bai le kau tang tong ou, abo le tma hing sing khe, Phrusplamo bsung sung 20 tang broima. Abo ni khe ang singkason rao no nuh ha. Aborao ni sahka wo achouhnai rao khe bichar ni yakmar yaphai ri yag nai rao sei. Akhe ang Jisu ni kautma bai Isor ni kauthai sakhouhmo ni baoh ye bokhrouh taingso yag nai rao ni phola rao no nuh ha. Brao abo muima ong pho, bini kaya no pho khlum ya. Akhe brao ni kpal wo pho, yak wo ong pho, abo ni marka kroi. Brao thangsa phi ye Khristo bai borsi saisa ha toi ou. Aro kautang pore khe chung mai ou, Christian khathoinai rao no tong kekto khemo ni bthaima ro chung nuh ou. Yar mi bo mid-tribulation rapture wo khathoinai rao le sa ou, chung church no pho, abo bosi snima tong kekto bosi, aro kláisi nai se hing ye khathoi ou. Ro bo kautang no khathoi se. Tma mi sing khe ro pore khe chung mai le na. Akhe ang Jisu ni kautma bai Isor ni kauthai sakhouhmo ni baoh ye bokhrouh taingso yag nai rao ni phola rao no nuh ha. Church abo Great Tribulation period ni bsing yo pho tongsi mi sei. Abo church rao no, abo muima no klái khlum ya rao. Ro chung pore khe mai ou. Brao abo muima ong pho bini kaya no pho khlum ya. Akhe brao ni kpal wo pho, yak wo ong pho, abo ni marka kroi rao. Church rao pho no abo marka no la ya tongnai rao, kaya no khlum ya tongnai rao, abo 666 no la ya tongnai rao, kaya no khlum ya tongnai rao, akhe Isor ni kautma no sakhouhmo panda wo bokhrouh taingso hoih nai rao, are ro chung mai le khe. Yar mi se bo mid-tribulation rapture khathoi rao khe sa ou. Je khe pho chung church rao pho abo tong kekto bsing yo kláisi nai se. Aro kláisi se joto se abo kekto phaimo, kosto phaimo no chung le jrom soi ye láiri yo hoih nai se, are sa ou. Bo se ro chung uaingsouhma nai di. Aro bosi snima slái skang rapture khe tinang pai abo ni yakgu wo pho. Bosi snima bsing yo pho khathoinai rao uchih baihkhouhphi nai se. Poila khathoinai rapture khe no tinang pai tha ha, pre-tribulation rapture khe ye. Bo se abo bosi sni bsing yo pho tre gbangma brouh rao uchih khathoi snam phi nai se. Abo ni kautma no ro sam se. Tma mi sing khe, chung Bible pore khe chung mai ou. Bodei khe abo bosi snima ni bsing yo pho no duari knoi Isor ni kautma kaham sakhouh ni phai nai se. Chung Bible pore khe chung mai ou. Abo le boro mai sing khe Phnuhsplangmo bsung 11 ni tang 3 ni chung parmai khe tang 14 jora pore khe chung mai ou. Duari rao phaiphi khe ani skou. Jate Isor ni khupor kaham le kmam ya ye ong ya mo dei. Abo dei khe se rapture khe ye pre-tribulation period, abo bosi snima souhphai ni skang chi yo rapture khe tinang pai pho ni yakgu wo pho khupor kaham sanaima bo panda wo Kchusoyang Isor zai khe tong ou. Amo thohphi ya chung Bible pore khe mai ou, Phnuhsplangmo bsung 14 ni tang 6 chi tang 7 aro pore khe chung mai ou. Angel khrouhtham rao torko se brao ro purthimbi yo bibling ye khupor kaham sa nai. Khupor kaham le kmam ya ong pho. Khathoinai rao no rapture khe ye church no tinang pai thanng pho, abo bosi snima bsing yo pho khupor kaham le gbangma brouh sa nai se, akhe gbangma brouh khathoi nai se. Abo dei khe se khathoinai rao bsing yo brao kching brao se khupor kaham tre sakhouhlai phi nai. Bodei khe ro chung uaingsouhma le kma. Abo Antichrist ha tuimo ni bsing yo pho no gbangma brouh khathoi ye Jisu Khristo no yachaoh la nai se. Akhe brao se abo 666 number no pho la ya rao, kaya no pho puse ya rao. Akhe Isor ni kautma no brao se sakhouh nai. Abo sakhouhmo mthai di yo no brao no Antichrist bai khe bukhrouh khno taingsa hoih nai, mphuh no mthoi yo hoih nai. Yar mi ro chung uaingsouhma le tma le. Rapture khe tinang pai pho yakgu pho, tre brouh rao khathoinai bahcha nai se. Brao no se bodei khe tong kekto khe nai, boro chung srai khe chung se. Yar mi bo mid tribulation rapture no khathoinai rao pho no Bible lai khe thai yamo ma ro chung. Khe ma thaohphi ya ro chung siphehma, ada denomination rao khebu. Besibak Roman Catholic, Greek Orthodox, akhe tre Protestant denomination rao pho no tongpai ou. Post tribulation rapture no khathoinai rao pho no tong. Brao le sa ou, church pho, joto suh khathoinai rao pho abo bosi snima tong kekto wo mai yag si nai se. Abo pai phuh se rapture khe ye tinang nai are sa ou. Abo tinang paimo ni yakgu khe uchih Jisu Khristo bai pal bosi saisa ha tuinai panda wo phaikhlai phi nai. Bodei khe sa ou. Brao kathoimo Bible kau tang khebu, Mathai sung 24 ni tang 29 chi yo tang 31. Abo kosla ni sal rao lai kha hing khe, sal mnaoh nai, akhe tal pia ong thanng nai, athuhkhroi rao nougkha ni krai nai, arphuh le nougkha ni manoi tongmo rao maluh lepai nai. Arphuh se Mnusu Bsala phaimo ni mara nougkha wo nuh yag nai. Arphuh le purthimbi ni joto jati rao le Mnusu Bsala no chumui yo ka ye phaing bai chumari nang khe sorgo ni phaikhlaimo no nuh ye brao ma kahpai nai se. Bo no tui ye se bo post tribulation rapture khathoinai le sa ou. Bodei khe abo tong kekto bosi snima ro chung pore khe mai ha, kosla lai kha hing khe rapture khe tinang nai. Abo pai phuh se rapture khe tinang pai sorgo, Isor bai malai pai khe uchih purthimbi yo bosi saisa ha tuinai panda wo phaikhlai nai. Are hing ye bo post tribulation rapture no khathoinai rao pho no sa ou. Nai di ro chung uaingsouhma, bo joto rao pho no Bible bai kthaima se. Chung church rao no le abo tong kekto bsing yo kláisinoi ni mchu ya Kchusoyang Isor le. Ro chung uaingsouhma, abo bosi snima tong kekto bosi le purthimbi yo waiha pho ong ya khoma tong kekto se. Chung Bible pore khe chung mai ou. Purthimbi yo waiha pho ong ya khoma tong kekto, asuh jora wo tong kekto se. Abo ma le church rao khathoinai rao no le mai yag si ni Kchusoyang Isor le mchumo kroi. Yar mi tolo chung salaigra na, pre-tribulation rapture no ang khathoimo ni mthaima. Rapture le bo tribulation period ni slái skang se ong nai hingmo ni proof no chung le ma chung khe na. Nang mi sing khe thema ro chung sima le, Kchusoyang Isor le bini ging khathoinai rao ni sahka le kláiri ni mchu ya, ba klái pho no kláiri ya. Isor ni ging le, abo bosi snima wo le Isor ni ging purthimbi yo kláiphai nai no. Bo se khathoinai rao no le abo ging ni Kchusoyang Isor le tuikhouh ye rapture khe tinang nai se. Abo ging ni bsing yo kláiri ya. Abo ni proof chung Bible wo chung le na. Dophaima Thessalonika bsung 1 ni tang 10. Akhe kthoi ni sosa yagnaiha, Isor ni ging kláiphai yagnai ni tuikhouhnaiha Isor ni Bsala kchuha ni phaimo no naisao ye tong yag nai ongmaimo, bo joto ni kautma being joto se ma sapaimo se ong ha. Ro pore khe chung srai khe mai ou. Akhe kthoi ni sosa yagnaiha, Isor ni ging kláipha yagnai ni tuikhouhnaiha, Isor ni Bsala kchuha ni phaimo no naisao ye tongma hing. Isor ni ging ni tuikhouhnaiha se Jisu Khristo chini panda Kalbari kros wo thoimo le. Ani bini ging ni bsing yo chung le kláisihma kroi. Abo Isor ni ging ni chung no tuikhouh se. Tre ka chung naiphi na, Roman bsung 5 ni tang 9. Bung thoimo bai chung no le brouh tongmulthih khe yag ha. Busuh bung bai chung no Isor ni ging ni tuikhouh yag ha. Busuh bung bai chung no Isor ni ging ni chung no tuikhouh nai rao se. Ma khe ni chung abo tribulation period bsing yo chung pho, chung khathoinai Jisu Khristo no khathoinai rao pho, aro tong kekta wo chung pho meh sing phi nai, meh sing ya. Abo ging, Kchusoyang Isor bung ging ong ye purthimbi no kosto lamo ba tong kekta rimo. Abo bsing yo chung le kláising ya. Isor ni ging danglai lukhlaimo ni jora rao se arphuh le. Chung le aro ni tuikhouhnai rao se. Khe tre ka chung kautang pore na. Dophaima Thessalonika bsung 5 ni tang 9. Tma ong mi, Isor le bini ging chini sahka wo kláiri ni le mchumo kroi. Himba Chubagra Jisu Khristo ni deing yo chung no tuikhouh ni se nai ou. Kchusoyang Isor le mchumo kroi. Bini ging chini sahka wo kláiri ni mchumo kroi. Himba Jisu Khristo ni chung no tuikhouh ni se nai ou. Abo Isor ni ging bsing yo chung le kláisingma kroi. Bible kautang pore khe chung srai khe mai ou. Chung no abo kláisingma kroi. Tre ka kautang pore phi na. Dophaima Thessalonika bsung 5 ni tang 7 chi tang 8. Sikhouh ye lamai yama hamyama le samung se rai ye tong ha. Himba taoh wo bo hamyama no drao sao ye tongnaiha, bung knoih ye thanng ya ha le, bung no drao sao ye tongra nai. Abo ni yakgu wo se abo hamyama le nuh yagphai nai. Arphuh Chubagra Jisu bung no bini mkhu ni rangma hoihmo bai mthoi nai. Akhe bung bsaoh nuh yagphai ye bini phaing no buphai nai. Ro chung pore khe chung mai ou. Bo kautang no mchih le chung salai rao ou. Ro chung mai ou, himba taoh wo hamyama no drao ye tongnaiha. Abo hamyama no drao wo tongnaiha le sbo phi hing ya sing khe, church no sa se. Bo hamyama le sbo phi sing khe bo le Antichrist ni samung se. Abo hamyama no drao sao ye tongnaiha le sbo hing sing khe abo church rao se, khathoinai rao se, khathoinai mthoh rao se. Christ ni body rao se. Jisu Khristo ni bsaoh rao se. Abo se bo hamyama Antichrist no bo 100% khe ro purthimbi yo samung tangma no drao sao ye tong ou. Ro chung pore khe mai ha, bung knoih ye thanng ya ha le bung no drao sao ye toingra nai. Bo church no roh ye tinang ya ksungha jora le bo church no drao sao ye toinai. Abo Antichrist ro purthimbi yo fulfill khe bung 100% khe ye samung tangma bo khathoinai mthoh bo church, Pholakthar khe tuithehnai rao, bo church no drao sao ye tong ou ro chung se. Jokhon ni bo church no rapture khe ruihpai nang thanng nai, arphuh se bo hamyama le bung 100% khe bo Antichrist le samung tang nai. Iyami ro chung srai khe sima le kmai sing khe, taoh jora pho bo Antichrist ro purthimbi yo bung samung tangmai ya khon tongmo le bo church tong khon se. Pholakthar bai khe tuithehnai rao bo church. Jisu Khristo ni bsaoh rao, chung khathoinai rao le. Bo church tongmo panda se, hamyama bo Antichrist ro 100% khe samung tangmai ya kho. Jokhon ni bung ruihsa ye tinang thanng nai church no, tarpore se Antichrist le phai nai. Yar mi ro chung uaingsouhma le kma. Bo tribulation period bsing yo khathoinai church rao le mai yag sing ya. Ruihsa ye tinang thanng nai se, muphri ksung bai khe rapture khe tinang thanng nai se. Bodei khe se chung le Isor ni ging wo chung le klái sing ya. Isor ni ging yo klái sing ma Kchusoyang Isor chungmo kroi, ro chung Bible kautang gbangma pore khnalai ha. Isor ni ging bsing yo chung le klái sing ya. Are mi chung sima le tma sing khe, abo Isor ni ging le sbo mai yag nai sing khe khathoi ya rao se mai yag nai. Khe chung Bible kautang pore chung hai gana. Roman bsung 3 ni tang 8. Himba bkha juda tuinai rao, akhe kaugboima no rom ya mani brouh hamya ni kau lanai, brao ni sahka wo se Isor ni ging krima suh khe kláiphai nai. Sbo ni sahka wo krima suh khe Isor ni ging kláiphai nai. Ro chung pore khe mai ha, bkha juda tuinai rao. Bkha juda tuinai rao, Kchusoyang Isor no yachaohlai ya rao, bkha juda tuinai rao are ou. Khe ro chung pore khe mai ha, kaugboima no rom ya mani brouh hamya ni kau lanai rao, Soitan ni kau lanai rao no kautma no sa se. Ro chung pore khe mai ha, kaugboima no khe rom ya rao. Akhe Soitan ni kau la. Brao ni sahka wo se Isor ni ging le kláiphai nai. Bo Isor ni ging danglai lukhlaimo rao le brao ni sahka wo se kláiphai nai. Chung khathoinai Christian rao ni sahka le Isor ni ging le kláiphai ya. Yar mi ro chung srai khe simai ou, chung khathoinai church rao no le abo bosi snima tong kekto bosi slái skang se muphri ksa bai khe ye rapture khe ye tuinang nai se. Khe mangthaoh phi ya tre chung proof chung le mai ou. Abo le tma sing khe, symbolic evidence hing ou. Luta bai Nuhon no chung nai na. Luta ni saoh wo tma ong, Nuhon ni saoh wo chung tma ong chung nai na. Nuhon ni saoh wo chung nai mi sing khe chung mai ou na. Purthimbi ya sujora khe hamyama lom ye thanng mi. Brouh mnusu rao ni sahka wo Isor ni ging kláiphaima souhphai ha. Abo no tui bai khe skmuh ye khui. Bo se Nuhon le tongmung sthihma brouh mi, abo joto ni drao yag ou. Chung smai kchamo pore khe chung mai ou. Akhe abo kautma no se smai kta pho lahoih ye sa ye tong ou. Abo le chung bro mai sing khe, Dophinima Pitor bsung sungnimo ni tang bama. Bung se tongmulthih ongnaiha Nuhon no tre brouh khrouhsni rao bai pal laruhmo ni bade le, abo brouh hamya kplung purthimbi no bung toiyong bai lomri phuh, abo ake ni purthimbi no bung laruh ya. Ro chung pore khe srai khe mai ou ne. Tongmulthih tongnaiha Nuhon, akhe tre brouh khrouhsni rao ni bai pal laruhmo ni bade le. Abo toiyong wo brouh khrouhsni akhe Nuhon no le drao ou. Mami, brao le Kchusoyang Isor ni mkoih yo tongmulthihma rao se. Brao ni thing le hamyama dosa klái ri ya. Khe ma thaoh phi ya chung tre nai phi mi Luta ni kautma pho chung nuh na. Sodom bai Gomorra no sao ye khe pho Luta chung le drao ou, brouh tongmulthihma brouh rao panda no. Chung abo ni kautma pho smai kta wo pore pho chung mai ou. Dophinima Pitor bsung sungnimo ni tang 6 che tang 7. Bung se Sodom bai Gomorra doli rao no khamkle ri ye, brao no skmoih khui ye tre buskang wo brouh hamya ong ni ongnai rao ni naithaima khe ou. Akhe tongmulthih tongnaiha Luta no boitala boitali ongnai brouh hamya rao bai bukha kekto khe yagmo ni tuikhouh ou. Ro chung pore khe srai khe mai na. Tongmulthih tongnai Luta no tuikhouhmo ni kautma mai ou. Akhe tre brouh hamya rao no le, brao no le mthoipai se ou. Sodom bai Gomorra no hor ni watoi wari ye sao ye khui ou. Yar mi ro pho chung khe uaingsouh na. Brouh kaham rao ni sahka le Kchusoyang Isor hamyama dosa bini ging klái ri ya. Brouh kaham bai brouh hamya no pal khe le Kchusoyang Isor brao ni sahka wo hamyama dosa klái ri phai ya. Ro pho chung pore khe chung mai ha, proof chung mai ou. Nuhon no pho no drao yag ou, abo hamyama ni. Kchusoyang Isor ni ging hamyama purthimbi yo kláiphaimo ni Nuhon no pho no drao yag ou, akhe Luta no pho no drao yag ou. Bodei khe se bo tribulation period, bosi snima bosi le betha tong kekto bosi se ong nai. Kchusoyang Isor ni ging danglai lukhlaimo ni jora se ong nai. Aro wo khathoinai rao bai, akhe khathoi rao bai pal khe le Kchusoyang Isor le dosa ri ya. Akhe le sasti ri ya Kchusoyang Isor le. Himba khathoinai tongmulthihma rao no le, brao no le roihsa ye rapture khe, abo ni slái skang se rapture khe tinang nai se. Bodei khe se chung Bible de chung hints chung mai ou. Rapture le pre-tribulation rapture se ong nai. Bosi snima tong kekto bosi slái skang se ong nai hing ye bodei khe chung mai ou. Akhe tre keha chung proof nai ou, abo le tma sing khe, Jews wedding custom. Jihudi rao ni, brao ni lalaimo, brao kailaimo, ake phuh brao lalaimo ni tuimungma tangmungma wo se chung rapture ni kautma nuh nai. Abo no tui le ang video kaham khe ang snam pai ha. Part 1, part 2. Bodei khe ang snam pai ha. Nrao se nai khon tong khe nai nai panda nang no ang kaba ou. Aro chung pore khe chung srai khe mai ou. Jihudi rao ni lalaimo ni keha tuimungma wo se chung rapture ni kautma no nuh ou. Mphuh rapture ong nai. Brekhe ong nai. Chung srai khe chung nuh ou. Aro chung nai na, Jihudi rao ni lalaimo ni tuimungma wo. Jokhon ni abo jamai le bini hayouh no tinang thanngphai ou. Broi nouh ni tinang ye, mpha ni nouh wo tinang ou, brao jai khemo nouh wo tinang ou. Aro tinang se 7 din le lock khe se tong ou. Bondo se nouh pho, tala waikhouh se lock khe se tong ou 7 din le. Aro chung uaingsouhma le kma bo 7 din lock khe tongmo le jang chung nai ha sing khe, Jisu le chini jamai ba, chung le hayouh ba. Bung rapture khe tinang pai ye khathoinai rao bai khe, bosi sni le khakchang khusi khe sorgo tongnai se, lock khe ye khakchang khusi khe tongnai se. Jang purthimbi yo khe le bosi sni tong kekto ni bosi se. Bodei khe se bo Jihudi rao ni brao ni lalaimo ni tuimungma pho se rapture le ongphuh ong nai, pre-tribulation rapture no se phnuh ye tong ou. Khe ma thohphi ya tre chung nai phima le tma sing khe, bo rapture le chung khathoi tongnai rao panda asama ktorther se. khakchang tongma se, khamsanglai tongma kautma se bo, rapture ni kautma le. Abo le chung boro mai sing khe, dophaima Thessalonika bsung 4ma ni tang 16 ching tang 18. Tma hing khe, Chubagra bung bsaoh se chuha ni khorang ktor khe dage khlaimo bai, angel houhgra ni khorang bai, akhe Isor ni bebul sari bai phaikhlai nai sei. Arphuh wo Khristo no khathoi ye thoinai rao se skang bahcha nai. Abo pai khe chung kthang tongruhnai rao no Chubagra bai khosa yag ye, chumui bai khoh ye tuinang yag nai, akhe jonom wo Chubagra bai chung pal ma tonglai nai. Are ong mi, nrao bo kauthai rao bai nrao kching nrao khamsanglai di. Nai di, bo kautma le rapture ni kautma se. Ro tang 18 wo chung pore khe mai ha. Are ong mi, nrao bo kauthai rao bai nrao kching nrao khamsanglai tongma kautma se rapture ni kautma le. Bo se rapture se, abo Great Tribulation period pai ye phuh rao rapture ong tong khe, chung kma khamsanglai tongma tongphi si ni ne. Chung pho se abo tong kekto wo kláising tong khe ba. Chung kma khamsangma tongphi abo rapture wo. Mid tribulation rapture, abo kchar rao wo se rapture ong tongnai ha sing khe, chung pho abo tong kekto bsing yo kláising nai ong tong ha sing khe, chung kma khamsanglai tongma tongphi si ni. Kma asa tongma tongphi si ni ne bo rapture no tui ye. Are mi ro chung uaingsouh nai na. Rapture le chung khamsanglai, chung ching chung wo phola wo phaing le nai se. Chung le, chumui jora wo Kchusoyang Isor phaikhlai ye, chung no muhphrih ksung khe chini dugu kosto rao no bera ye chung le bsaoh slái ye chung le thanng nai se. Abo hamyama dosa ni chung no le phiouh nai se hing ye chung ching chung salai ye khamsanglai tongma se. Khe mangthouh phi ya, Paul le sa ou, Tito no hoihmo chithi yo. Tito bsung 3ma ni tang 13 aro pore khe chung mai ou. Blessed hope are sa ou. Chung naisao ye ma tongmo. Abo le blessed hope se. Chung asamo bthai kaham se are sa ou. Khakchang tongma se bo chung rapture le. Chini bo panda wo asa tongma se. Abo hamyama, bosi snima hamyama bosi wo chung ma tong ya ye, abo ni chung no le muhphrih ksungha bai khe abo souhphai ni skang se chung no le rapture khe tini se. Bodei khe se chung asa tongma, chung khakchang tongma, chung khamsanglai tongma kautma se bo rapture le. Are mi ro chung Bible de chung hahthui ye sui nai mi sing khe chung hints chung mai ou. Rapture le pre-tribulation rapture se ong nai. Chung le abo bosi snima tong kekto wo chung le kláising ya. Abo ni slái skang se chung khathoinai rao le rapture khe tini nai. Bodei khe se chung Bible wo chung srai khe chung mai ou. Are mi nrao bchinai asa khe ou, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, rapture le ongphuh nai se khe pre-tribulation rapture se chung nuhkhouh ye tong Bible ni deing yo. Bo no se chung khathoi nai. Khakchang ha, tini bo khe Isor ni kautma chung salaimo, gothimo bai chámo jora wo chung no bchimai nai bai khe samo phramai nai. Kchusoyang Isor srabo kta ri tong. Khakchang ha.